na ayi yede okọ oti region na kro bi wo ho no mede Asato kejebi enewo kejebi so kwan bi da ho no ma to bi fa hokoto gu kra anti kejebi nye kro ketwa kra kro kakakapa ne udu ampanifo ne mema kro pa no mo chese ba bi wo ho no ma reservoir bi wo ho mo di nsuo no gum fiber bi dem na se ya sei wa hwe yi a ebe ya asema ma yetna wa magana de onim ebia ne bakana no de yebe ma asei na kofa konhia ana asem bi ba na yare bi ba fei ene yebe kanto mo sra aban ene mpanifo mo mra emeye reservoir no chichu ne fiber no a ya atete no se de ba mkofa ha obia emma haye pa se wo hwe kuro no so wetere nanso ye reservoir na enyenti ye nya nsuo papa ma kuro no nyina nti ye ho kire ye wo nsuo ho papa ye ma no ho kire won ni awon be ya omenya nsuo be no ama ye kura no eye din ma ye nti ye sere omampani kufo ni na aban se akufo ado ni na aban se o mebuae na nsuo na ye onipa ahoɔden se ye ni nsuo a ye nyina ye beba bewu nti ye sere akufo ado eni na aban se o mebu Asato na ye nsuo ye nya nsuo pa we nom enye sa ye ntimi tra han mokra mfie bebreni se nsuo no reservoir machine no twe nsuo no firi abura no mu a na eco reservoir no mu a omo chiche ana on distribute a na nsuo no aye brown a ye ntimi nyuzu kura until the whole day no Jesus nsuo no nyina wash it out ansana omo san be pompe fufuro ni nyina na wi ye light system any ade enti ye be sre na kufu ado ni na aban se ye nsa da ye nsa yam ye sre on bebre omra na omehwe machine no na ye de ye nim se na de na hye efom na etwe nsuo no ba no na de no anyi enu nti ye gidi pa se bi so ho afitifiti se na etwe nsuo na ese kosesa anwea de begu nsuo no mu no ye be sre enu nti na ya eco reservoir no mu a na aye brown nti ye sre nana ene ne mpanimfo ne na aban nyina edu so tobra na dani milo ubi nsuo no kra etese ayi ya twe ayi galamsey yensuo ni nyina ye poto reservoir na wa no so misra ban ni die mu misra ban se omno e kejebi Asato eno no wunya adaje na se wo pese okwa probo akoho omo owarebo mountains ni ade chese e free rara kwa hohoi kra kwa chese northern water ho ye kama pa na chese wo so akwa akohwe chese Ghana ni enkotena Dubai nchele abra wunim Ghana ba bia ma me fam free ho na afa yenko ensem efoforo